Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Pini puthot nanglitum aphan lamarjan akimi nangkevanpi thu la-ik henlo, alamarjan amen Nibang Pacham. Video langle aphrang neli channel aphan kanghon pen subscribe tha, like tha lapen lamsen pulote comment along than pachini tha. Tangte video le pangcheng ponlonang. Nibang Pacham. Nanglitum jongsi labangso alamarjan full video langji pulo tangte nanglitum Karabi Phangchopi official YouTube channel along nanglitum humri damlote hadak thek-ik ponlongji. Lapen labangso alamarjan along lunjir kelun pon abang alangli men Karabi Phangchopi. Lapen lyrics lapen tune kepidun Dhamesh Teron. Lapen music kepidun Rex Boro. Labangso alamarjan along casting mate cheparjan pon bangphu bangphi alanglitum amen la-ik henlo. Karbi Anglong angbong pen cheparjan theknei alangli men Bijoy Lekthe lapen cheparjan bangphi Barsha Beypi alanglitum pensi cheparjan pon. Lapen choreography klem bangphu Jitur Timung alangli pensi klem pon. Labangso alamarjan aphan direction of photographer mate thihek pen DOP klem bangphu alangli men Bitu Baba alangli pensi klem pon. Labangso alamarjan aphan makeup artist mate raje kapamat abang alangli men Punop Sonar alangli pensi klem pon. Editor klem bangphu Rupam Phukan alangli pensi edit pon.